Niwamugengisa igura intama ziwe kugira ntizizimire. Ndazi intama zanje, nazo nyene zirazi, imwe ivuye mu zindi zigangara, izisigaye nkagenda kuyirondera ikagaruka. Yesu niwe mukate wavuye mu ijuru, uri uwo mukate azoronka ubuzima, azoronka ubuzima bw'imyaka idahera. Abishimiye Umukama barahiriwe cyane, impera y'izuba yishimye ijuru. Indongozi, dukanure, dusome ijambo ry'Imana ritubere icitegererezo, akarorero tugakure mu ijambo ry'Imana. Indongozi iyo iriye igiturire, ibara riba riguye, Imana irakuvuma. Indongozi irenganije umuntu muto muto, Imana irakuvuma. Kandi rero naragendereje sanga abarenganya ntibarenganya abakuruga, barenganya abantu bato bato. Abarenganya, abagira iturire babirya bato bato, ntibabirya n'abafise amahera. Urya n'umuvumo ku Mana, muze muravyumva, urya n'umuvumo. Umwami wa mbere atwaye Abanyisirayeli ni Sawuli. Sawuli yaratevye nawe ariyibagira gushikaho Imana ivuga iti: "Ndicuza kubona narakwimitse." Kubera iki? Yagambarariye itegeko ry'Imana. Uwo abaragiye. Dawudi yari umutware mwiza cyane akomeye, acazira ubusambanyi. Ndababwira ibyaha by'umuvumo Imana ikuvumirako. Dawudi mugabo iravuga iti: "Kubera nasezeraniye isezerano sokuru wanyu Burahimu, we Dawudi, ko wiyumviriye no kunyubakira ingoro yanje, nzoguhezagira, ntacyo uzoba." Aravuga yuko atazoca Imana itazohana ubwami bwiwe. Mugabo nawe ahava avyara umuhungu we Salomo, aba umwami rurangiranwa. Rurangiranwa niwe tuzi ko yoba yabaye umwami w'umunyabwenge akomeye cyane. Mugabo akantu kamukoze, yasubiye kuja kurondera abagore benshi, baca baratwara umutima wiwe, bamushyira mu zindi mana. Imana nayo irapfuha. Salomo biba biramucanganiye ko nawe nyine ibara riragwa, ubwami bwiwe bwaciye bucikamo kabiri amaze kugenda. Mukazobone ahantu hari musitanteri agiye hagaca haba indyane, hariho ikintu, uwo musitanteri azoba yari uwa faux. None twe ntimubona ingene twese sokuru wacu Nkurunziza agiye twaciye twibera mu mahoro? Vyerekana ko yari umugabo, yari umuntu w'Imana. Hagiye aba yari nk'umunyamacakubiri, aha twese tuba turi mu macakubiri. Kugendera mu nzira y'Imana si ibintu bisanzwe. Umwami Salomo vyamugendeye uko, ubwami bwe bucikamo kabiri. Uwitwa Jerobowamu yatwaye hanini ibice 10, nawe nyene vyamugendeye uko, atangura kuvuga ngo boja gusenga i Yeruzalemu, ngo bohava baca bakurikira Rehobowamu umuhungu wa Salomo, ngo none rero ngira mbaze nanje ibishuri bace basenga vyo. Imana iti: "Ndakubonye." Nawe nyene ko vyamugendeye. Twitwararika Imana, twitwararika Imana. Muri kumwe n'Imana nta ngorane n'imwe ugira. Ubwo butare bariko bariba, hariho umunsi nagunduye, hanyuma ncavuga nti: "Ubu rero ntimusubira kunyiba, ndabihagaritse." Bagira ngo bagira bantere ubwoba. Nababwiye nti: "Rero ndagira ndababwira ikintu kimwe, ni je ndi umwungere. Iyo umwungere afashe ingingo yo kuba umwungere, nuko aba azi ko intambwe zizoza. Iyo aba azi ko zitoje, niho kwirirwa araragirira iki? Aca areka kuragira. Mugabo kubera aba azi ko intambwe zizoza, aca aragira." Nca ndababwira nti: "Rero nibaza, jewe iyo ntambwe ndazi ko ziriho, kuko nico gituma ndiko ndaragira. Ni nanje rero nzoca nsaba Imana, nizo ntambwe nizaza nzozitabagura kumwe kwa Dawudi." Baciye baheba, baciye baheba. None uko kurinda nako kwihega? Yemwe, ubu Burundi ni iki novuga ngo izo ntambwe zije ko muzizi? Imana muri kumwe ubukomeye, Imana muri kumwe ubukomeye, nta na kimwe kizodukanga. Je maze kuraba Uburundi, navuze nti: "Abarundi, nimuze twigire umutima umwe gusa, nta kindi." Iterambere ry'Uburundi ribona gutya, kuko nasanze itunga dufise rirarengeje urugero. Ntibari baraduhishije, babwira yuko twaraye tuvumbuye aho ya mabuye y'icuma yarari, kandi twaratuyatsitara ko tugenda. Aha nyene muri iyi ntara ya Gitega, ugihajya hirya iburaza, hari umusozi, naho tuzorara turawucura ntuzohera. Ivyo tubibonye, itunga ry'Uburundi turaribona aho riri. Aha no kugira ngo ndababwire yuko ica mbere rero ko twemeye ko Imana ari iri hejuru, tuyihe ikibanza cayo, ntituyicarike inyuma, tuyicarike imbere. Ahandi tukayishyira ku ruhande, izotureka. N'ivy'iyisi ni isi iriko n'umwami mubi Sekibi. Aho hantu sinigera ndahibagira gusubira mu Vyagezwe 12, aho bavuga ati: "Mwamajuru mwe, nimugire umunsi mukuru umunezero, kuko wahora bateranya aragiye, ngo wahora barega kwa shefu aragiye, ngo none mwasi mwe namwe nimurire, kuko Sekibi aje iwanyu arabamara, kandi aje afise inzigo nyinshi. Mwame muzi ko ngaha hariho Sekibi, mugende mutambuka mubizi." Mukamara n'iminota 5 muhagaze mu isi ya Sekibi, ndababwire nakagaruka.